Chineke now. My wonderful and amazing people. Orishirishi. Nothing wey Musa no dey see for gate. Na wa o. Eh? Hey. I talk am. They say today sun just dey shine anyhow. Things just dey work anyhow. But still, something happen today. Eh? Yul Edochie, na him some people say dem spot for where? For that very event wey dey take place for Surulere. We all know that anytime wey May Edochie dey do any event, we must see or hear say either Judy or Yul Edochie, they must dey there. Me, I don't know why they are always trying to look for May. I no know wetin be their profit wey go make dem dey find May dey go. I don't understand. Although we don dey hear since now say they say Yul dey restless. I go show una some of the write-ups because they say Yul don dey very, very restless right now because in the next couple of, I no wan talk am, the court go take place because dem dey make sure say because of security reasons, the court no wan give the date again because something happen wey be say e make dem the court do am like the way they do am now. According to the gist wey dey speculate for social media like this, my country people o, no be small matter. Dem say as e dey like this now, Yul Edochie, im don land for Lagos. E don first go round o. You guys know say one of him friend, that one wan just trend with Yul Edochie matter anyways. We no go talk about that one because we no wan give am that relevance wey im dey find. But like this now, Yul Edochie, they say e dey look for May for some kind reasons wey me I no understand. Now say, ah, una know say for more than going to 2 years, should be 2 years by now, Yul Edochie and May, they never set their eyes on each other, eyeball to eyeball. So they say Yul Edochie dey look for May, say make him just see am, make dem talk eyeball to eyeball. Before I will continue with this gist, make I welcome una. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome you all. In case you haven't subscribed to my channel called Patience Blogs Official, please don't forget to hit on the subscribe button, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you so much. My wonderful and amazing people, Eweleke now, no be small matter dey go on. No be small thing o. Yul Edochie and Juju Ekwensu nwụrụ anwụ, they no expect this one at all. According to the gist wey dey speculate right now, they say the moment wey some persons just sight Yul, because una know say security guard dey follow May. Yesterday, wey be say our beautiful Queen May Edochie was seen in this very trade fair. I believe say na this one na im make am wey the man decide to go see May eyeball to eyeball. Some persons wey be say dem say dem dey for the entrance, na dem say dem give alert to the security guards because they no want make dem distract the audience and people wey come buy something. As they just see am say the man just waka come out, now they say, "This is Yul now." Some of the persons wey dey around there, they come say, "Ah, this man is Yul now." Now they come quickly take call on the security guards. Those ones come come around. They come begin dey question the man, say, wetin dey find for this trade fair? Because the matter of Yul Edochie and May not being in good terms, e dey everywhere. So you cannot say you don't know. So they come dey question and say, wetin im dey find dey go for this very place? My people, no be small matter. According to the speculations, they say As those people come dey follow am dey talk, he come tell them say no, say he want to speak with May. They can also go and call her. I tell am say May no come today. He say no, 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 no. Say he see am, say she come. Now they tell am say you no fit see May. We are sorry, you no fit see May, and you no get right to come here. He say ah. He come just dey follow them dey laugh say ah, why una go say I no get right to come here now? Ah, me and una get any issue? Now the person tell am say we no get issue, but you no get right to come to this place because we are specifically warned that you shouldn't come around this very premises. Before we start up this fair, they make sure say they talk am say you wey be you cannot come around this area. So we hope you understand. May you come begin dey go. Na there o, na you come tell them say abeg make anybody no take him picture here o. He no go take am lightly if anybody there take him picture. Na there now they tell am say nobody is taking you picture. Please go. Don't come bring trouble come here. You understand? Na there now they say Yul Edochie now come begin dey waka dey go. Yul come begin dey go. Na him they come continue. They no want make e be say the world or anybody around go come dey see the scenario, come begin dey vex say ah, this thing don start, you know. They go come begin dey, you come make the place dey like you come dey destabilize. So those security guards, they never wanted it. But at the end of the day, they highlighted some of the persons wey dey close to May, say see wetin dem see around. You know, because say they no go bring am to May Edochie's notice until this very event don finish, because e go be like say we dey disturb the woman's peace. You understand? Now they come tell am say yes, no need to talk about it, no need to bring it to May, because e get as e be if you bring it to May. So my people, no be small matter dey go on o. Na so they say they come take tell Yul make Yul comot for there. My own be say, what exactly is the problem of this man? Wetin come make am dey look for May Edochie dey go? Wetin be the exact thing wey you wan discuss with May? For me, I will kindly say May in no account should allow Yul Edochie come close to her. Because right now, the court case is around the corner. For some persons wey go say, ah, maybe she wanted to discuss with her. I don't think May needs such discussions at this moment. Because na anytime wey e be say court case don dey come near, na so dem dey do am. And the moment when they see am say they don postpone the case again, you go see them. They go come media, Yul go come media with Judy Austin, come begin dey dance. You understand? E get wetin the man dey take am take dey do. Make May Edochie stay away from such person o. For me o, I don't think May has any business to do with Yul. I don't think she should have any business whatsoever to do with Yul. And I know say that one no fit ever happen. No matter how Yul will try reach, May will never give him that opportunity. Just dey go the trade fair for what? Oh, because they just see am yesterday, say the woman just come trade fair. Now you sef wan go there, go look for the woman. Make una leave am now. You say you are living happily, happily, happy life. Continue and leave the woman alone. You don find your peace. Oya, oga, continue with your peace. Leave the woman. We also hear today say Yul Edochie carry comot, e go meet Mama Rita Edochie. E go meet her husband. Dey beg them. Make I show una that one. Make e no be like say na me talk am. Person come say Yul is becoming extremely nervous about the upcoming court hearing. He was even at Uncle Tony's house early this week, asking him to beg Mama Rita, his wife, to talk Queen May out of the divorce. Mama Rita advised him to move on with his new life because Queen May will never entertain such discussion. You see am, e dey go around according to wetin we dey hear say make dem help am out. go dey beg Mama Rita husband, which is his uncle, to help him beg, make dem carry the matter comot for court. Can you imagine that? My people, I go leave am for here. Like and share. Patience Blogs. I'll catch you guys in my next one. Bye, people.